Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Wawqillaykuna pallaykuna imaynalla kachkankichik kaqay chaykaramunchikña rimariyninchik nisqan programallanchikwan rimariyninchik nisqan programallanchikwan a través de redes sociales, plataformas digitales como Facebook, YouTube nisqantakama chay Facebook Tarcisio Quispe o rimariyninchik nisqanta maskanaykichik y YouTube nisqanpiñataq RTV rimariyninchik chaynata radio televisión chay radio ninan R televisión ninanta T rimariyninchik chayta como rimasqanchik rimariyninchik nada más chay maskachaykunki tarichaykunki y chay uyarinki riki kay programallanchikta kunan tarikullachkanchik iskay punchaw diciembre killapi wawqillaykuna pallaykuna ña kachkanchik iskay punchaw diciembre killapiña horanchikpas 8:03 de la noche. Kunanmanta riki wawqillaykuna pallaykuna lluqsimusunchik kay más puntual ay kay programata ruwachkaptinchikña enlace kanja radiomanpas rikaw puntual enlaceta ruwamunankupaq rikaw porque a veces qallarinchik chay horata hinaptin a veces imapas pasakurun iskay botón ñitikachanakama ya minutokunaqa pasaruwanchikña rikaw. Entonces ya wawqillaykuna pallaykuna 8:04 de la noche en breves momentos enlace con Radio Agricultura de Vinchos y chayñataq riki CG Lambras. Marrimari riki wawqillaykuna pallaykuna marrimari. Taytanchikpa sutinpi riki rimakuykuyllanchik taytanchikpa sutinpi punta qallariypiqa riki wawqillaykuna panchallaykuna hinaspataq riki kay willakuykunamanña apurawchallaman riki aw willakuykunaman porque willakuykunam llumpayta riki pilanakuchkan. Kay yunkapi wawqillaykuna pallaykuna Villa Quintarina nisqanpi kay Villa Quintarina nisqanpi kay Brayanqa yunkapim carroyuq riki sarurullasqa uña warmata. Ari kay pasakurun riki wawqillaykuna pallaykuna grifopi nin riki kay chofer o conductor riki mana qhawarikurqachu ñawpaqninpi pi may kasqanta seguramente chay pagayta tukuspan riki huk lawta qhawakustin arrancarqa riki como cualquier grifopiqa libre riki puntan riki mana qhawarqachu de que kamas carron puntachanpi warmacha pukllasqanta wawqichallaykuna panchallaykuna riki kamas arrancan warmachaqa kamas carro puntachanman riki yaykuramun chaypi pukllanapaq y sarurullasqa wawqillaykuna pallaykuna kay grifopi y chaysi riki kay uña warmapa maman riki chay o sea paypa warman karqa griferapa nisunchik rikaw grifera ninchik grifopa atendeqkunata rikaw paypa warmachansi kanman kasqa pay chaypi trabajaspan riki kuska chay atendenanpi rikaw entonces como chay atendenanpi kachka warmacha riki pawaykurqa carro ñawpaqninman sayachkaptin chay combustibleta cargakuchka chaypi pukllachakurqa riki warmachaqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi riki pasakurusqa 11 de la 11:50 de la mañana casi chawpi punchawman chaykunapaq chunka minutochallaña faltachkaptin wawqillaykuna pallaykuna kay grifo del distrito de Villa Quintarina Quintiarina Braen chay warmacha kasqa riki como sunsullaraq tawa watachayuq y chaynapi mana cuentata qukurqachu y chay ratulla chay carropa sarusqan wañukunman kasqa wawqichallay panichallay chay choferta riki ya seguramente deteninkuña riki placa rodaje P2M 789 chayta riki aparichkasqa kay wiraqucha Cristian Peña Espinosa 27 watayuq joven ya joven ya riki wawqillaykuna panaykuna payriki kay justamente kay Kimbiriman riki Villa Quintarinamanta ripumuchkarqa seguramente kay carron kaptinqa chay colectivota ruwa ima riki aw y kunanqa llakiypi riki rikurirullan wawqichallay panchallay chaynataq niwachkanchik chaynallataq niwachkanchik riki wawqillaykuna panichallaykuna según según kay punta qhawariyman hina niriki payqa carronta detenerurqa carro combustible cargakunanpaq nin riki aw y chayñataq riki aw cargakuykuspan claro chay cargakurqa mana kikinchu sino chay grifera riki atendemurqa hinaspa pagaykurqa y seguramente payta qhawakustin arrancaspan riki pasachirqa carronta riki aw mana riki kay alliq lawninpis kasqa riki aw yachasqanchik hina riki kay ichuq lawpi kachkan na riki aw choferqa riki aw entonces alliq lawchanpi riki warmacha pukllarqa mana chayta rikukullanmanchu kasqa hinaspa chay accidente nisqanta riki ruwarullasqa chay ratullasá warmata pawachiytaqa pawachisqaku riki postaman atendinankupaq kay centro de salud Villa Quintiarina pero mana riki atirqakuñachu kamaslla riki kamaslla son más o menos 10 para las 12 ahí mismo aparqaku chayachinku atendichkanku y wañukullarqa riki wawqichallay panchallay chay uña warmacha riki ya policiakuna watuchaykullanña riki watuchaykullanña kay wiraquchata mar rimari wawqillaykuna pallaykuna mar rimari kay programallanchikpi chayñataq riki chaynallataq wawqillaykuna pallaykuna kay quinua nisqanpi kay campo histórico de quinua o pampa de quinua utaq riki mas riqsisqa pampa de Ayacucho. Chaypi wawqillaykuna pallaykuna chay muyuriqninpi chay uraylawpi kaq sachakunatas lliw lliw sipironku. Eucalipto chaypa arí carretera hawanpi ya hayk'aqtaq mana quinua riqsiq kachkankichik arí carretera hawanpi chay quinua marinapi miki yanqaña eucalipto tarpusqa kakura chayta riki maquinaria kantumanta lliw chutaparamun. Chay riki quinuapi llaqtayuqkuna piñasqa kachkanku hinaspa nichkanku imaynamá kay sachakunataqa kaynarunkichikqa nispa riki wawqillaykuna panichallaykuna kaypi qhawachkani wak eucaliptota pero mana eucaliptollachu karqaqa mas hanankunamanqa karqan chamanakuna riki waklawninkunamanpas chay chamanachakuna kaq riki más bien chay chamanachakunaqa riki masta mirachina riki wak pampapiqa imapaq chaynapi riki pampa mana deforestasqa hina kananpaq riki wawqillaykuna pallaykuna pero kunan quinuapi kaqkuna riki chay llaqtayuqkuna denunciakuchkanku imaynamá paykunaqa chay maquinariawanqa mana llaqtata consultaykuspaqa chaytaqa ruranku nispa yachasqanchik hina quinua chay monumento histórico pampa de Ayacucho ñamiki privatizasqaña riki wawqillaykuna pallaykuna administración yaykuyta munarqa hinaptin manachu hasta movilizacionkuna parokunapas karqaraq pero chaymantaqa riki susigachaykachis puñuchaykachis llaqta runata puñuchaykachispa poco a poco yaykurun riki hinaspa kunanqa chay sachakunatapas puytirapunña y seguramente chay waqtankunapi imatapas ruranqaku utaq libre pampa kananpaqchu no sé imaya chay motivo wawqillaykuna pallaykuna paqway pampa jala pampatachu dejayta munachkanku imaynaya mana chaytaqa yachanchikchu riki wawqillaykuna panichallaykuna. Y chay denunciakuchkanku denunciakuchkanku sin autorización de la autoridad yachasqanchik hina comunidadpiqa llaqta autoridadmiki yachanan presidente más que nada presidente miki cabildoman qayan riki aw llapa llaqta runata y chaypiraq parlarinku riki aw. Entonces ni presidentetapas tapunku, qamchu autorizasqanki, qam qampa qhawasqaykichu ninku, presidentepis yachanchu riki wawqillaykuna panchallaykuna. Incluso kaqay kaypi nichkan chay chay zonaqa chay eucalipto churasqanku zonaqa Lorenzayuq Hanansayuq nisqan llaqtaman perteneceqsi riki wawqillaykuna panchallaykuna, Lorenzayuq Hanansayuq. Entonces incluso chay eucaliptokunaqa riki chay llaqta runapa riki aw ima nispaya chayta ruwarunku, chayta lliw chutaparapusunchik amaña paqway llaqta runa yaykumunanpaq nispachu envidiakuspa riki a veces llaqta runa riki llaqtapaq riki mana presidentepaqchu nukaqnin comuneropaqchu sino llaqtapa beneficionpaq a veces chay eucaliptokunata riki rantikunku riki wawqillaykuna pallaykuna, chay llaqtanchikkunapi siempre pasakun riki. Entonces no sé imaya chay hukpi nichkantaq riki lotizanankupaqmi nispa wawqillaykuna pallaykuna chay pampa de quinua chay muyuriqpis lotizayta munachkanku chay recreokunata chay tindakunata chay pampa de quinua chay muyuriqllapiña kananpaq nispataq nichkanku. Chayta rurayta munachkanku chaynapi riki kay sachakuna harkakun riki kunan mana sacha kanqañachu chay lotizaykunqaku chaypi riki a veces yachasqanchik hina kay uray llaqta ukupiraqmiki chay kachkan riki aw artesaniakunaqa aw chay hanay pampachamanta qallaykuspa chaypi kachkan achka familiakuna chay artesanía ruwaqkuna riki aw, pero principalmenteqa riki kay hina quinua llaqta ukupi. Pero kay hanapi seguramente kay turistakuna kasqanrayku recreokunata chay tindakunata imakunata chay kichayta munanku chayman rantikunankupaqchu regalanankupaqchu o este no sé imaya pasakunqapas wawqillaykuna pallaykuna, porque nichkanku chaysi kanman principal motivo nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. O invasionchu yaykuchkanpas chaypis kanmantaq chay invasorkunapas chayta rurachkanmantaqmi riki, porque kay patrimonio cultural histórico kay quinua muyuriqpiqa manam kunan incluso llaqtapas wasikunapas kachkan kay carretera urallanmanmi, hananmanqa manam. Y que tukuy chay riki kachkan considerasqa como patrimonio cultural, patrimonio natural, cultural de la nación. Entonces kunanqa chay sachakunata sirirunku hinaptinqa manaña ni ari bosquemiki karqa ya harkakuytapas atinkiñachu riki wawqillaykuna panichallaykuna. Imatay chay ruwachkan piya chayta ruwachkan wawqillaykuna pallaykuna, a ver si masta riki kayta taqwichakuykuspanchik haypaswanchik pi may rurasqantapas rikaw icha kay desde Dirección Regional o Dirección Desconcentrada de Cultura nisita chaymanta pachachu autorizachkanpas tayta Martinelli chay llapa chay negociantekuna, porque kay negociante chay lote rantikuqkuna a veces chayta ruranku rikaw. Entonces paykunaman hunakunankupaq no sé imaya chay motivo kachkan, porque nichkankutaq riki posible tráfico de tierras chaypas, ya ves. Entonces si es posible tráfico de tierras kanmantaq riki wawqillaykuna pallaykuna, ¿no? Invasores riki, invasores chayta rurachkanmanku riki. Pero imatama llaqta runaqa ruran, lliw quinua llaqta runachiki sutilla chay maquinariakunaqa aparirqa, hinaptinqa lliwchiki hatarispaykichik chay maquinariantinta tanqaykariwaqchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Ya autoridad hamuchun ya chay maquinariata kutichipuykuna, maquinariataq como waqtapi kachkan, uf, fácil tanqaykuylla riki, hina chay qiru sirichisqallankuwan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces quinua runakuna puñuchkanku riki, puñurachinku, puntataqa defendichkarqaku allinta, kunanqa manaña atichkankuñachu imaya pasakuchkanpas, porque ninriki hectáreas hectáreas bosque nisqan una unaypi wiñarqa riki chay eucaliptokuna, chayta riki paykuna lliw chinkachichkanku y kay paisaje cultural natural de Pampa de Ayacucho chinkaypaq richkan rikaw, porque chayta ruranqaku hinaptinqa imaynam kay Akuchimay, Akuchimaypa riki uramantam kakurqa rikaw, wakla waqtakuna chay último o chay muhuchapa waklawchankunapas manam karqachu riki tukuy chayta kunanqa riki lliw llaqtayarunqa uchuychayarunqa Pampa de Quino uchuychallaña kanqa chay pampachallaña kanqa como parquicha hinallataña puchuykunqaku mapas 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 hinalla kay invasión kaptinqa pues chayna quedarunqa. Así que quinua runakuna en vez de chay denunciakuna está bien denunciar como parte no formalidad de la ley, pero de una vez qamkunapas accionaychik aycha manachu llaqta runa riki kan. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna ma rimari chayñataq riki kay carretera Andahuaylas Ayacucho chaypipas chaqaya asaltos wawqillaykuna pallaykuna asaltos qayna punchaw achillay pachapi riki kay carretera Andahuaylas Ayacucho riki asaltarullanku wawqillaykuna pallaykuna yaqa tawa carrota kay Uripa chay cerca cercanpina kay Andahuaylaspiña. Uripa chay Chinchero chayqa cerca cercakunallañam kachkan rikaw y chaypis chay asalto kanman kasqa wawqillaykuna pallaykuna kay vía nacional chay hatun ñanpi riki hatun ñanmi chayqa rikaw wawqillaykuna pallaykuna manam taksa ñanchu es un carretera nacional o vía nacional interprovincial nisqanraq wawqillaykuna pallaykuna. Entonces nichkanku chaypi asalto karun runakuna riki todo uyachukayuqkama armayuqkama wakinsi kanman kasqa jovenkuna paykuna riki llapa pasajerokunatapas chay hatun carrokunamanta bajaykarachispa pampaman sirichisqakuraq rikaw chay cunetakunapi chay cunetapi ama rikukunankupaq rikaw ama qawakunankupaq hinaspas armanta qawachisparaq ima armawanña chay asaltanku seguramente policiapa arman riki wawqillaykuna pallaykuna chay armakunaqa a ver ima armama chay asaltantekunapa makinpi kakullanqa. Ma rimariyku wawqillaykuna pallaykuna chaynataq riki transportistas qayna punchawpi kay pasakun riki wawqillaykuna pallaykuna transportistas paykunata riki mensajeta chayaykachin riki WhatsAppnintakama seguramente mana contestayta munarqakuchu imaya pasakurqa atiniykurqa rika tienes que alinearte nispa hinaspaqa ratunmanqa carronkuta iskayta kay empresa de transporte Estrellapata kañaykapusqaku wawqillaykuna pallaykuna chay extorsionadores maypi chay Estrellapa wasin o chay nisunchikyá chay carronku sayachinanku San Martín de Porras chaypi wawqillaykuna pallaykuna kay llakiy pasakurun empresariokunata. Así que empresariokuna wañuchiy, asaltay, extorsionay manam tukuchkanchu Limapi sapa punchaw wawqillaykuna panichallaykuna yanqam Limata churanpas estado de emergencia no pasa nada wawqillaykuna panichallaykuna. Chayñataq nichkan rikaw kay tayta José Jerí asumiykusqanmantam astawan kay inseguridad ciudadana rikurikurun nichkanku yapakuykunmi mana minusyanchu nichkanku incluso kay estado de emergenciaman churasqa kachkan kay Lima suyu pero chayna churasqa kachkaptinpas manas wawqillaykuna pallaykuna manas minusyanchu astawansi yapakurun. Claro, como Jerí es parte del Congreso, Congreso riki leykunata ruraykapamurqa kay delincuenciapa favorninpi, entonces es su jefe pues de la organización criminal de todos los tipos de criminales kay tayta José Jerí, entonces chay suwakuna munasqankuta astawan rurakuchkanku nichkan rikaw. Cada 4 peruanos nichkan riki sapa chunkamanta sapa tawa runa sapa chunkamanta nichkan riki uno de cada 4 peruanos mana sapa tawamantas huk niymi chayqa a ver si uno de 4 sapa chunkamanta iskay aw iskay ajá sapa chunkamanta iskay o kimsa nichkan riki llumpaymi kay inseguridad ciudadana mirarunmi desde José Jerí asumisqanmanta. Entonces wawqillaykuna palaykuna may kay cambiasqanku funcionanchu mana funcionanchu wawqichallaykuna panchallaykuna chaynata nichkanku riki wawqillaykuna panchallaykuna. Parece que tenemos problemas de energía qunqayta kay señal ripuchakunqa porque luzmi batitiakuchkan. a veces kay cablekunata riki kuyurqarachin na rikaw kay wayra nishuta wayraramun riki kunan tarde altoman qispirqanchik yaqam apawanchikpas qipikuwanchikpas wawqillaykuna pallaykuna kay wayra nisyu nisyutam wayrarqamurqa kunan tarde más o menos 5 de la tarde nisqanta riki kay Huamanga llaqtatapas. Bueno, kay partita tukurisunchik wawqillaykuna pallaykuna yachqanchik hina riki estado de emergenciaman yaykusqa kachkan riki o churasqa kachkan kay desde 21 de o 22 de octubre, ¿no? 22 de octubre a 22 de noviembre, ya kunan diciembrepiña kachkanchik killa funcionanchu chay estado de emergencia astawanraq mirarunpas nispa nichkanku mana chayllachu chaqay chay qiripa wasin laduchallanpi chay porque kay qiripa wasintaqa cuidachkanmi policía pero chay chay cercachallanpa wawqillaykuna pallaykuna wañurachinku a ex integrante de los pulpos a dos cuadritas de casa de Qiri. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna kaqaya hasta ni falta kay presidentepa wasillantañam bombardeaykuninku dinamitaykunanku chay faltachkan. Pero wawqillaykuna pallaykuna como payqa jefenku hinaptinqa mana riki chaytaqa ruranqakuchu rikaw pero llaqta runata isusiqa waqachichkan wawqillaykuna pallaykuna kaqaya rikaw a dos cuadritas chay iskay cuadrachallapi kachkan rikaw kay qiripa wasin y chaychallapi chaqa wañurachinku. Entonces wañuy manan riki Limapi wawqillaykuna pallaykuna tukuchkanchu astawanmi mirakuchkan chay llumpayta astawan mirarun nispa nichkanku riki wawqillaykuna panchallaykuna. Aunque nichkanku rikaw aunque nichkanku kay qirillawan rikaw qiri noviembre noviembre kay noviembre killata riki kay bueno lliwchaña kayqa prácticamente lliwchaña 2025 sí 2025 hasta fecha de 26 de noviembre ayay hasta 26 de noviembre haykatas runa masinchikta kay watapi wañurachinku wawqillaykuna pallaykuna 2000 masnintas wawqillaykuna pallaykuna chaynata nichkanku kay crisis de inseguridad ciudadana kay 2005 más runapa wañunan ari kay 2017 pi karqa pero mana llumpaychu wawqillaykuna pallaykuna rikaw y pero kunan kay 2025 pi chaqaya nichkan 2021 muertes por homicidio. Entonces kay wañuchisqakuna kachkan riki kay mana allin runakunapa wañuchisqan riki wawqillaykuna pallaykuna ari chaynatam riki willarimuwanchik Juan Carvajal pay riki nichkan manan menosyanchu astawanraqmi kay qiriwan yapakuykun nispa nichkanku kay Lima Callaopi chaqay nisyu sasachakuy kakuchkan wañuyllaña nichkan riki nichkan suqta o qanchis sapa punchaw wañukun Limapi Limay Callaopi suqta qanchis mamallay mama limeñukunaqa kayna wañuywanqa tuku imarunqakupas a ver son más de casi 10 millones manña riki Lima yaykuchkarqa riki puntataraqmi 8 millones 8 millones entonces sapa punchaw wanchichkanku suqtata qanchista Lima llaqtapi. Ari kaypi willakunchik medio de comunicación willakunchik de que kay transportistas wañurachinku más que nada transportista o algún personaje conocido chayta riki wakintaqa ni willakunchikpaschu riki chaypi pitapas purikuqta balaruptinkuqa riki a veces wakiq willakuytaqa ni yachanchikpaschu mana riki mayqin medio de comunicacionpas asuykunchu hinaspa mana chay informakamunchu nitaq denunciakamunkuchu riki pero kaqaya riki kay tupukuna kachkan ukchuy kay tupuqa llullakunqa suqta utaq qanchis sapa punchaw wañun Limapi nin wawqillaykuna pallaykuna suqta o qanchis. Ima ninkitaq Limata rispayki quizá qampas chay wañuqpa hukaqninpas karuwaq. Limeñukuna ima ninkichiktaq kaymanta? Porque limeñukuna, a ver, aunque sea puriqllapas, micropi puriqllapas manam salvakuchkanchu, haykatataq hasta pasajerokunatapas chay choferpa ladonpi risqankurayku o chay bala perdida ninchik chay hapirusqanrayku wañukuchkanku hasta pasajerokunapas. Sapa punchaw yupay baleachkanku choferkunata, ya, choferkunata más que nada, cobradorkunataqa tumpa minusta rikaw, choferkunatam masta baleakacharichkanku. Incluso wakiq carrokunaqa Limapiqa mana cobradorniyuqmi, choferllam cobrachakun, sapallanmi cobrachakuspan carronta apakachakun. Entonces paykunatam facilta wañuykarachinku riki wawqillaykuna pallaykuna. Ma rimari wawqillaykuna panichallaykuna, yachanayki, yachanayki, más de 2000 fallecidos, chaymi nichkan kay wata tukuykamaqa chayarunqacha a 2200 nichkanku wawqillaykuna pallaykuna especialistakuna. Mana chayllachu, mana chayllachu kay frontera Chile chayman hasta ministro interior kallpasparaq riki chaypi ñuqa kikiy qhawamusaq nispa hasta periodistakunata aysakuykusparaq chaypi qhawamurqa. No, nada, no pasó nada, wawqillaykuna pallaykuna yanqa fotollapaq yanqallam chay ministropas correkachamun prensa prensawan alabakuspa fotota videota grabanakuspa chayta publicamuspa vivo en directoraqmi ministro kaqay intervenichkan nisparaq, pero mana imapas pasakunchu. Astawan imas pasakurun kay punchawkunapi. Chay indocumentados o migrantes indocumentados paykunas wawqillaykuna paykuna policiatapas tanqa tanqa rispa yaykukaramunku kay Perú llaqtanchikman. Mana ni policiapas respetochu. Nichkantaq transportistakuna seguramente uyarqankichik, leerqankichik. Denunciakuchkanku transportistakuna, camionerokuna, policiakunam cobrachkan 200 solista. 100 solista, 200 solistam cobrakuchkanku chay runakuna yaykumunanpaq, o sea, chay 200 soles rayku ya, toma tu 200. Anda nomás, anda nomás. Niykurun wawqillaykuna, pallaykuna. ¿Qué tal policianchikkuna, wawqillaykuna, pallaykuna? Entonces, kay gobierno no pasa nada, policía hace lo que quiere, delincuentekunapas ruranku munasqankuta y congresopipas rurakunku munasqankuta, todo el mundo hace lo que quiere. Mana pipas respetan chiwaqninchik kanchu wawqillaykuna, panichallaykuna. Ma rimari kay programallanchikpi apurawan avanzachkanchik willakuykunata, porque achka sumiki kachkan wawqillaykuna, pallaykuna. Kay gobierno riki wawqillaykuna pallaykuna justo kaypas chaykaramun riki gobierno riki harqurullan suqta, a ver, mana suqtachu, sino 1456 policiatas harqurunku policía ukumanta por caso de corrupción. Yaqa 500si corrupto policiakuna kanman kasqa. Chaynata nin Inspectoría General de la Policía, o sea, kay semanallapi chay 1400taqa qaryarunku. Kay semanallapi. Karun riki seguramente un informe policial y chayman hina riki kay sanción nisqanta ruraykullanku riki kay policiakunata riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaypi niwachkanchik 1400ninchik harqurunku. Pero kay watantin, kay 2025 watantin wawqillaykuna pallaykuna, porque ña riki diciembre killapiña kachkanchik, kunanqa riki tupukunapas watantinkunañam riki aw. Entonces niwachkanchik kay watantinsi 4000 policiakuna sancionasqa kachkanku entre oficiales y suboficiales por distintas faltas, por corrupción o imakunamantay wawqiya 4000 masnin, yaqa 5000man hayparunqa rikaw. Chaynata willakun kay tayta ministro interior Vicente Tiburcio. Kunanmi anchuriykachiniku 1400ninta nispa, pero kay lliw watapiqa 400, no, 4100nin masninsi wawqilla yaqan 4200man haypaykuchkan. chayna policiakunata qallarunku. Pero mana chaywanpas solución kachkanchu wawqillaykuna, mana chaywanpas solución kakullachkanchu. ¿Ah? Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari chayñata riki chaynallataq ninpa Rutas de Lima riki nichkarqa ripuchakusaqkuña, manañam cobrasaqkuñachu, gananikuchu, negocio fracasachkan nispa riki mañusyachkarqaku riki, mañusyachkarqaku. Chayta riki misti rimaypi ninchik han estado haciendo sus berrinches. ¿Ah? Paykuna chay mañusyaspanku piltikachachkarqaku hinaspa amenazakurqakuraq riki, ya iskay punchaw diciembre killakamallaña llamkachaykusaqku nisparaq. Pero kunan chayaramunchikña iskay punchaw diciembre killaman, aquí no pasó nada. Paykuna niykurun ma hinallam siguichasaqku, anki minusyaptinachiki kanqa imanasunma. No quieren perder, pues porque kay amenazarqaku seguramente mayqinta chay amenazarqakupas riki gobiernotachu, chay transportistachu, Lima Metropolitana mayqinta chay amenazarqaku mana kay kayna wakna necesitaniku mana chayqa ripuchakusaqkum, qarusaqkuñam nispapas nirqa riki. Pero kunan kay programa nirqanchik riki, ripuchunku nispa riki, y pero may ripunkuchu. Yanqallam chay mañusyakusqaku wawqillaykuna pallaykuna kay Rutas de Lima chaynaqa hinallan chay peajekuna cobre Limapi riki wawqichallay panichallay. Mas rimari wawqichallay panichallay, mas rimari chayñata riki chaynallataq risunchik kay elecciones generales o elecciones 2026 nisqanman. Wawqillay panillay, kunan justamente chay inseguridad ciudadanamanta rimachkanchik. Llumpay wañuchinakuy sapa punchaw suqta qanchis runa wañusqa kachkan, pero mana kaypi yupachkanchu hayka runataq balamanta escapachkan. Incluso Rafael López Aliaga denunciakurqa, ñuqatapas balawayta munawarqaku nispa, pero qatipaykunqa hinaptinqa Aliagapa chay qatiqnillanta, o sea, afiliado a partido de López Aliaga, chay qatiqnillantaq chay ruwaqa kasqa. Ati nichkanku, eso ha sido un show, yanqalla chaytaqa ruwarqaku, porque policía qatipaykurqa hinaptin seguramente chay ruwaqninpa riki riki mancharikurqa hinaspa seguramente imam kaqta declarakuyta munarqa, hinaptin Aliaga niykurqa, amaño papa manañam pampachaykunchikmi chay runata nirqa. Entonces ha sido mentira, llulla karqa chay chay asalto, mana riki wawqillaykuna pallaykuna chiqapchu karqa, incluso chay investigacionta tukupaspa policiapas wichqaykurqa, manam kaypiqa asalto imapas karqachu, ni baleanakuy, wañuchinakuy, ni asesinato, mana imapas karqachu nispa tukuparqa policiakunapas chay investigacionninta, pero mana sancionanchu. Entonces, imaynanpitaq chay Aliaga nirqa baleawachkanku, wañuchiwachkanmi, kaynawanmi waknawan nispa. Aliaga riki chay denuncianta retirayku hinaptin tukurun chaypi policía. Entonces ha sido pues falsa bandera, autoatentado. Entonces, autoatentado, o sea, llullata riki kikin Aliaga ruwamurqa wawqillaykuna pallaykuna. Aw, llullata Aliaga ruwamurqa. Imaynanpim Aliagata yuyarichkanchik, kunanpas chaymi pasakurun wawqichallay panchallay. Kunansi wañuchiyta munasqaku al candidato presidencial por el Cóndor. ¿Ah? Condorito, wawqillaykuna pallaykuna. Vinchuspi Mariano kachkan chay Condorito. Ahí está por el Cóndor. Chay candidato presidencial Rafael Belaunde Llosa. Paytas baleas, balearusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Aquí está su foto, Rafael Belaunde. Yawar suturisqaraq wak fotopi kachkan. Entonces kayta policía taqwichakunqa kaypas Aliagapi hinachu auto atentado icha o falsa bandera icha chiqapchu. Kay Rafael Belaúnde Llosa, paymi precandidato presidencial por Partido Libertad Popular en Perú, chayriki nisqanchik hina chay Cóndor rikaw. Payta kunan balearunku kay Cerro Azul nisqanpi wa Cañete lawpi wawqillaykuna Cañete kachkan riki Limamanta uraychanpiña kay Huamangaman hamunapi rikaw primer llaqta. Chaysi nin mana riqsisqa runakunam balearullanku carrunpi puririchkaptin. Paysi risqa kay Cañetita chay localnin qhawaq, local partidario, pues, ¿no? Chay qhawaq. Tinsi chay kimsa bala riki ñawpaqninpi tuqyanman kasqa. Pero kay candidato mana kirisqachu. Kaypi qhawachkanchik wawqillaykuna yawarta, kay yawar kachkan urkunpi, kay pachankunapi pawasqa, hinaptinqa chay bala pitata hapirurqa. Rasparurqa porque kaypi nichkan ileso. Solamente chay cabinallata, o sea, chay chunata rikaw, chay choferpa tiyananta rikaw. Chayllatas hapirunman kasqa, hinaptinqa imaynanpitaq yawarisqaqa kachkan. Icha chofernintachu o riq masintachu bala hapirurqa, porque pero mana chaytaqa willawanchikchu. Sichun kay atentado chiqap hinaptinqa kay Perú suyunchik imamantaq richkan. Qayninpa nirqaniña, qayninpa wañurachinku un candidato para diputado wak norte lawpi. Kay tayta Pedro Castillopa candidatunta wañurachinku. Kaywanqa iskay atentadoña a los políticos, a los candidatos wawqillaykuna pallaykuna. Ecuadorta huklaw llaqtakunata chay sasachakuypa kananpi llaqtakunata qhawaspa chaypi qhawanchik atentados contra candidatos, candidatokunatas wañuchichkanku, baleachkanku Ecuadorpi kay pasaq eleccionpi candidatokunatapas balearqarirqaku wawqillaykuna pallaykuna. Tanto kay presidenciaman riqta, tanto kay senadoriaman riqta, tanto alcaldiaman riqkunatapas. Kay atentado mana riki yachakuchkanchu, pero como es un político, seguramente cualquier momento chiqapchakamunqa rikaw. Cualquier momento chiqapchakamunqa. Y chaypi yachachkasunchik riki imaynas karunman kasqa chay atentado. ¿No? Porque wawqillaykuna pallaykuna icha kay Belaunde Donald Trumpa rurasqantachum qatipakuyta munachkan. Donald Trumptapas balearqakumika rinrichallanta nachu rasparurqa qayna wata, justamente qayna wata. Chaypiwanmi ganaron riki wawqillaykuna pallaykuna. Tayta Diospa sutinta rimasparaqmi riki chay justo justo napi mitinpi kachkaptin chay balearunku riki rinrichanta. Bueno, chaymiki chay Tayta Diospa sutinta rimasparaq gracias taytay salvaykuwan nispa chaywan riki hasta cristianokunas votaykunku porque kay Donald Trump kay partido republicano es cristianos, pues, mastaq pertenecen cristianokuna, cristianos protestantes más que nada. Mientras chay huknin demócratas, anchaypi izquierda, chaypiqa ateokunapas kachkanmi, huk religionkunapas kachkanmi chaypiqa. Católicokunapas chay partipi kachkan chay demócratas nisqanpi. Chayta ninku rika paykuna izquierda kastam nispa rika. Paykuna mana Estados Unidospiqa kanchu derecha, izquierda, sino paykunaqa ninku no soy republicano, yo soy demócrata, chaynata rika, pero democratakunam nin riki kay republicanokunata qamkuna kankichik derecham nispa rika. Y kay republicanokunañataqmi kay democratakuna ninku riki qamkuna kankichik izquierdam nispa rika, qamkuna comunista kastam ninkichik. Chaytachu rurayta munachkan? Ima ninantaq kay wawqillaykuna, ima señasmi kay? Pero ninitaq wawqillaykuna pallaykuna ninitaq, ¿no? Kay inseguridad kay Perú suyunchikpi. Sichum ña kay Belaunditapas baleakacharinkuña. Hinaptinqa ima llaqtapitaq tarikullachkanchik. Cualquier momento otro candidato va a morir, wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Cualquier momento. ¿Ah? Ichataqchum kay fujimorismo librakuytapas munachkan, porque kaypi mana riki kay rimasqaykuna solamente es una opinión parte personal. Aunque especialistakunapas chaynata rimaytaqa rimakachanku, pero es chaylla riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay fujimorismo llumpayta munaychakuchkan kay Perú suyunchikpi, incluso kan riki escuela, escuelita naranja, chaypis yachachinakunku. Pachak watam gobernasunchik fujimorismowanqa. Kay Keiko kachkan, Keiko hasta 2050, chaymanta churin yaykunqa, chaypa churin yaykunqa, es por pachak wata. Entonces, qampas y churikipas beneficiakunkim kaywanqa. Como kunan beneficiakuchkanku congresopi, rikaw, todos los congresistas qullqisapa kakuchkanku, incluido nuestros congresistas ayacuchanos, chaqay publicacionkuna muyurichkanña. Kay diferentes medios de comunicación kay Ayacucho llaqtapi, congresistas Tacuri, Flores, Palacios, paykunam apu apu rikurikurunku kay tawa watapi nispa. Los nuevos ricos de Ayacucho. Ima qullqiwan chay congreso qullqiwan riki wawqillaykuna pallaykuna. Seguramente leykunata aprobaspa tayta Castillota vacanciaman churaspa chay qullqichakunata ganakunku rikaw. Porque chay qiripas haykatam cobrakusqa por firma 200 solcitos. Entonces huk proyecto leyta chay atiysapakuna hayka qullqiwantaq a ver aprobachinku. Si cada congresista cobrachakuykun 200 soles y wawqillaykuna pallaykuna huk proyecto ley aprobanankupaqqa 67 votota necesitanku. 66 votos. La mitad, pues la mitad más uno. ¿Aw? La mitad más uno, porque chay 130 congresistas riki wawqillaykuna pallaykuna menos yaykachisunchik. ¿Ah? Hinaptinqa haykam la mitad 65, la mitad. Tenqa yachasqanchik hina riki ima cabildopipas llaqtanchikpipas maypipas asociadokuna haykam votonchik kanan la mitad más uno, la mitad más uno, chayta yachanchik wawqillaykuna llaqtanchikkunapis chay estilota manejanchik, la mitad más uno ni. Imatapas aprobanchik llaqtanchikpi cabildopi riki, llaqta runa, comunidad, ima sutiyuq comunidadpas. La mitad más uno, chaynatam respetachikunchik, chaymiki chay Congreso ima leyta aprobayta munaspapas hayka leytam necesitan 66, porque 65 chay la mitad, más uno 66. Entonces 66 runakunaman, a ver, paganku rikaw kay nisunchik ley mineriamanta o chay ultimota aprobaykurunku yaqa suqta empresallapaq chay ley agraria. Aw? Hayka hayka qullqitataq gastanmanku karqa chay 66 runaman kay qullqita 200 solesta o 200 milta pagaspa 13 millones. Chay empresariokunam un aproximado chay 66 votosman haypananpaq inviertinku 60 ¿cuánto? 13 millones 200 mil. 13 millones 200 mil chantaraq. Y chay ley ruraqninqa, chay ley tanqaqninqa, porque chaypi ninrika proyecto ley del congresista tal, proyecto ley tal, congresista tal nisparan chay congreso chay apaykuqninqa seguramente 100 más, ¿no? 200 kaptinqa. Toma tu otro 200 más o medio milloncito. ¿Ah? Entonces, chay kay congresopi chay negocio rikurikurun wawqilla, negocio de las leyes, chaymiki hasta absurdo leykunata riki aprobamuchkanku. Es negocio de las leyes. Así ninqa manaña riki ima leytapas llamkachkanku ninankupaq hasta tonterías aprueban wawqillaykuna pallaykuna. Wakiqtaqa, bueno, favorecinakunankupaq rikaw. Entonces, negocio de las leyes Congreso. Chaymi kay Congreso wichqana wawqillaykuna pallaykuna. Wichqana. Congreso de las leyes o negocio. ¿Ah? Kay Congresopiqa negociakunku leykunata wawqillaykuna pallaykuna. Ley al mejor postor, al mejor negociante. ¿Ah? ¿Qué tal? Gracias. A ver, kay congresistanchikkunapas chay kimsa congresistakuna. ¿Ah? Yaqa redes sociales qhawariy Facebook nisqanta chaypi puririchkanña diferentes plataformas wischurimuchkanku chay qillqakunata congresistanchikkunam apoyakurunku. Tawa, claro, pues falta suqta killachallaña wawqillaykuna pallaykuna kay diciembretaqa imapaña yupasunchik, enero, febrero, marzo hasta 28. Chaykama ña ripuchakunqa, ña chawpi watallaña kachkan riki ripukunankupaq wawqillaykuna pallaykuna. Nan qullqisapa lluqsikamuchkanku. Y chaysi kay Congreso wawqillaykuna pallaykuna manañam ima niswantaq pinqakuyninku kanñachu, llumpaytañam kay llumpayta alabakunkuraq wawqillaykuna pallaykuna ruwasqankutapas. Por ejemplo, ñarik wichqarunkuña Vizcarrata. Vizcarra era un ima niswantaq peligro. Pal Fujimoris mana chayllachu, mana peligrollachu, sino Vizcarrataq chiqninkumi chay Congreso Fujimorista wichqarusqanmanta, chaytaqa pima mayma mana yachanchu. Es venganza. Castillo. ¿Ah? Castillo, riki, Keikota ganarusqanmanta chaymanta vengakuchkanku, riki, imaynata ruwaspas wichqarusunchik nispa wichqarunku. Y Betsy Chávez, Betsy Chaveztañataq famosata riki ruwarunku. Castillota manaña atinkuñachu riki por golpe de estado wichqayta, no, por rebelión. Mana rebelionpas miskirunchu. Ah, no, entonces simplemente parlanakurqaku miki, tanteanakurqaku miki. Eso se llama conspiración. Y hinallataq Antauruppa partidunta chinkarachinku. Y poco a poco kayna partidokunata, posiblemente quizás Belaunditapas chaynapi chinkachiyta munachkanku, es un peligro porque Belaunde más o menos rikurichachkan chawpi chay chay chawpichapi rika, podría ser, quién sabe. Porque asaltantes no creo, wawqillaykuna pallaykuna kay Belaundita wañuchinmanchu karqa. ¿Ah? Ah, mana wañunchu Belaundeqa, pero balearunku imapaqtaq, wañuchinapaqmiki o manchachinallankupaqchu, no sé. Entonces chaysi kay Congreso manaña pinqakuyniyuq chaqa especialistakuna nichkan y mana chayllachu, sino a diferentes medios de comunicacionkunapi alabakuchkanku, ya nos hemos liberado de nuestros enemigos políticos. Vizcarrata ña wichqarachinchikña, Castillotapas ña sentenciarunkuña, Betsy Chávez nintinta. Payllañam wakllañam faltan Fujimorismo gobernananchikpaq mana pipas maypas kay hamuq eleccionpi kitawananchikpaq ninrik wawqillaykuna pallaykuna. Mana kanñachu pipas kay eleccionpi de que yapatawan ganaruwananchikpaq nispa riki wawqillaykuna pallaykuna chaynata nichkanku. Incluso lluqsinku riki como Willax o diferentes medios de comunicación de prensa mermelera limeña, chayman lluqsimuchkanku mana kikin chay políticokunachu, sino políticos comprados por el fujimorismo, nichkanku riki kusikuyman ya, fin, al fin, al fin tenemos el camino libre nisparaq wawqillaykuna pallaykuna. Al fin camino libre, ¿qué tal wawqillaykuna pallaykuna? Mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna, como ña kunanwanqa iskay candidatotaña balearullanku, chaysi Jurado Nacional Elecciones nichkan llapa personal de Jurado Nacional Elecciones chay elección punchaw llamkanqaku quizás puntanmantapas, porque puntanmanta ña capacitacionkuna qallaykunqaña, hinaptinsi paykuna llamkanqaku chaleco antibalasniyuq, pero chaleco antibalasqa riki cuerpollanta protegenqa. Umapi baleaptinqa no hay nada que proteja pues. Icha cascontinraqchu, no creo. Entonces chaleco antibalasnintinsi llamkanqaku. Llumpay chay criminalidad, entonces ña riki qallaykamunqaku ña riki capacitaciones, locales de mesa, chay tukuy chaykuna qhaway qallaykamunqaña riki. Que claro, plazonkuna riki hurtakamuchkan, pero ichaqa jurando elecciones chaychi qullqita mañakurqa rika, qullqita munani masta, qullqita munani masta, qullqita. Entonces kunan qullqichata yapachakaykun seguramente ya chay nichkan riki Roberto Borneo, todos los personal de Jurado Nacional de Elecciones tendrá chaleco antibala. Mana chayllachu, mana chayllachu, César Hildebrand nin wawqillaykuna pallaykuna de Phillips Butters, allinta ruwachun wawqillaykuna pallaykuna. Phillips Butters está un paso a la calle de Avanza País, Avanza País mantas harquypaq kachkanku kay Phillips Buttersta, seguramente como es un medio matón, medio malandrín. Sutilla rimayninpi, a ver, chaqay kachkan redes sociales kunapi rimaynin. Chay riki, seguramente chay matonesco rimaynin, imayna manachu chay pandillerokuna delincuentekuna groseriata rimaspa yanqallatan latatatanku, chaynatam rimakun kay Phillips Butter rikaw. Kay payqa nin enemigonmantaqa, a mi enemigo yo le tiro balazo. Baleawan wañurachispapas hawanpipas tususaraqmi, nispamiki riman. Entonces seguramente chay rimasqankuna mana chayllachu Punopipas chaqay yaqalla riki rumiwan chuqaspa riki wanchimunku, antes riki policiañam escaparachimun. Tukuy chaykuna seguramente kay Avanza Paista qipaman churachkan, mana riki kay Avanza País chay encuestadoras rantisqakunapi, a pesar de que rantisqa kachkan, pero mana rikurichkanchu. Y chaymanta seguramente problema, ima problemata chay ruwachkanku rikaw, pay seguramente qarituchakuspan riki chay qarikunatapas Avanza País kaqkunatapas sintichi imachkanpas, quién sabe, pues wawqillaykuna. Chaysi kaypi niwachkanchikña César Hildebrand en su 13, Phillips Butter está en problemas. Avanza País mantam harquyta munachkanku. Posible reemplazo General William Zapata. William Zapatawan sí, chay ex presidente del Congreso, chay Zapata, ex militar, asesino de Ajomarca. Eso no vamos a olvidar, Zapata, no vamos a olvidar, tú eres asesino de Ajomarca, Ayacuchopi. Ayacuchopi militar chay cuartel kaptinmi chay Ajomarcapi wawqanchikkunata wañuchirqa. Y paytas churayta munachkanku reemplazonta. Por bocón, ¿no? Por bocón seguramente. Wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi, mas rimari wawqichallay panichallay. Na. Chaynata chaynallataq riki, kay partita avanzasunchik. Narcotraficante de talla internacional, qillqakuykun como candidato para diputado por Alianza para Robar, el APP. Chay Alianza para Robar mana qillqakuykusqa el jefe de los jefes narcotraficante internacional, wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa riki pay chay candidateaspan riki ganaruyta munan y chaypi leykunata ruwachaykamunqa. A ver, amigos narquitos, traiga pa acá par de millonchitos. Una ley, leyta ruwachakuykusunchik ñuqanchikpas llamkachakunanchikpaq como narcos. ¿Qué tal alianza para robar, para drogar, wawqillaykuna, pallaykuna? ¿Ah? Narcopolítica. Igual kay Fujimorismo también es narcopolítico, kay Alianza para el Progreso también igualito kagaya kaypi, incluso organizaciones criminales, uff, mineros ilegales, chaykunas pertenecen kay Alianza para Robar, wawqillaykuna, pallaykuna. Paypitaq sutinpas sumaqcharaq kasqa, riki? Sumaqcharaq. Bruce Lee, mamallay, mama. Chino sutitaraq apasqapas, Bruce Lee Bermudo Guerra, proveedor de droga del Braem. Paysi kunan riki, cargo político congresoman yaykuchaykuyta munachkan. Según registro de organizaciones políticas, registropi riki qhawaykunki hinaptin riki, pay, wawqillaykuna, pallaykuna, kay 2020 pi escribikusqa kay movimiento regional Agua de Ayacucho, mamallay, mama. Movimiento regional Agua también es un narco este movimiento regional. Chachalaya. Chay nichkan rikaw kay 2020 pi chay movimiento regional Aguata formasqaku kay narco traficante de talla internacional. Ya. Hina tiene que chay aguamanta riki pay seguramente mana munachaykurqakuchu imay pasakurun seguramente pay proponerqa kayta wakta no mana riki tupachinakunkuchu hinaptin renunciakurun y se fue a Wari llaqta. Wari llaqtapi riki kay Wari llaqta de tayta Oscorima pues. Aw 2024 qayna watakama chay Wari llaqtaman pertenecikuq pero yachasqanchik hina riki kay movimientos regionaleskunata kay congreso separamun riki chinkarachimun. Hinaptin riki kunanqa riki como Oscorimapas chay alianza para robar, alianza para delinquir, alianza para asesinar, alianza para la droga, chaymanñami Oscorimas pertenecen, ¿sí o no? Entonces chaqay chay brazuchantapas waykichantapas akuchikiya kuska nispa aysanakuspa risqaku. Ahí está pues Bruce Lee, Bermudo Guerra, chaymantaqa achka rimay kachkan wawqillaykuna pallaykuna, ya unayña paymantaqa rimachkanchik, unayña paymantaqa rimachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Quería ir como diputado por Ayacucho, por Alianza para Robar. ¿Qué les parece, wawqillaykuna? Y recomendado por el Huayque Oscorima. ¿Ah? Por el Huayque Oscorima. Y chaymantapas riki lluqsichakuspansi kunanqa Podemosmanñataq manaña chaypi imay chay pasarukunpas kay rimaykuna kaptinchik ay rimachkanku ma lluqsikuy hinaptinqa riki lluqsichakurun hinaspa al Podemosmanñataq. Mallay mama, este pata tiene hambre de la política, chay politicapiña leyta ruwapakamuspay. Ya como voy a tener mi todo, inmunidad, drogata qhipikusaq riki atiy atiyta nispa chay qharillaqa riki, aw. ¿Qué tal wawqillaykuna pallaykuna? Ahí está Gordo Bruce. Chay Gordo Bruce riki chay wawqillaykuna pallaykuna. Incluso kachkan chaqaya. Kay willakuyqa maymantan chay desde la DEA de Estados Jodidos pues chaymantan wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Y chaytapas manachu watucharurqakuña nichkanchik, manachu watucharurqakuña hinatin kachaykachin kay mama jueza Lorena Sandoval. ¿Ah? Juezakunapas qullqicharaykuqa chay kachay karinraqya riki, aw. ¿Qué tal ladronazos wawqillaykuna pallaykuna? Tapas Alianza para la Corrupción. Chaymi chay. Así que ama chiqniwaychikchu señores de Alianza para la Corrupción. Chaynata siempre rimamusaq porque kan kay pruebakuna. ¿Ah? Más rimari wawqichay panchallay, más rimari kunan esoqa rikaw como en punto qallachaykunchik 5 minutos chata rika ahorrachakuykunchik, ya 5 minutos nos sirve para hablar un poquito más. Keiko ñas wawqillaykuna pallaykuna kaqlla rantikuchkanña cargunta ganasaqmi kunanqa, kunanqa lliwcham votawanqa, está bien organizado, aunque mana ganaspaypas ya tengo mis pulpines en todos los partidos. Y como chay empresariokuna, aunque gananki, mana gananki, gobernachkankimiki, ahí está, gracias por las leycitas que nos has facilitado. Ahí está, toma par de milloncitos nichkañas wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Chay hatun empresakunatas ña kaqlla qullqita mañakuchkanña apoyamuychik campaña ruwananchikpaq. Campaña millonariata qallakuykunqaña kay mama Keiko rurayta. Como watan watan chayta ruran riki, aw? ¿Ah? Chay consultora nisqanta wawqillaykuna Fernando Bucreyer, ex director de Diario El Comercio, payriki chayta ña rimaykaramunña. Empresariokunamantam ña qullqi mañakuyta qallaykunña llapa tawan kay mama Keikoqa nispa wawqillaykuna pallaykuna. Está pues funcionario que facilitó cámara chay manachu qanim chay mitinninta chay lanzamiento ruwana mitinninta Naratin Rospigliosi autorizarqa y pero chaypitaq autorizarnin kachkantaq riki kay hina congresopi llamkaq riki. Entonces chaysi kunan jurado electoral especial ninriki Jaime Abensur Pinasco, director general parlamentario, paysi apaya chay camarata chaywan grabamunaykipaq nispan chay trabajadornintawan mandaykunman kasqa. Entonces ya está funcionario, seguramente payta denuncianqaku riki. Y pero Jurado Nacional de Elecciones mana castiganchu fujimorismota anchaymanta kay tukupananchikpaq kay partidokunamanta rimayta, aunque kachkana hukpas. Imataq pasakuchkan? Kimsa trabajador del Congreso mana Congresopichu llamkan Limapi. Huknin huk congresistawan sutinchasqa kachkan, hukninpas huk congresistawan sutinchasqa kachkan, hukninpas congresowan sutinchasqa kachkan. Congresopa chay pikunam llamkaq nisqanman yaykunki hinapis chaypi kachkan como trabajador del Congreso, área tal, congresista tal, paypa runan. Chaymi kay investigadorkuna rinku, runakuna, periodistakuna, hinaspa tapunku kay wiraqucha kachkan qharipas warmipas, o kay panichanchik congresopi llamkapakullasqa. Chaysi iskaytaqa ni riqsinkupaschu, manam piyakakunpas, manam kaypichu trabajan nin. Hukninpata ari kaypim trabajan, reunionpim kachkan, lluqsirunmi, manam kaypichu, wakpim kaypim ocupawmi kachkan nispalla paseanku. Hinaptin oficinataña rin, congresistataña tapun, riqsinkichu tal runata, no, piyakakunpas nin rikaw. Paymi qampa llamkapusuqniki nin. Hukninta tapun, piyakakunpas ninraq puntataq. Chaymantaq, ya, pay, ari llamkanmi ñuqapaq nin rikaw. Engañakunam. Pero hatipanku camarawan, kayna grabaspa ya. Sapa punchaw 8 de la mañana en punto yaykun mana congresomanchu llamkaq, sino local partidario de Fuerza Popular. Kimsan yaykunku. La unata almorzanapaq lluqsimuchkan imam horata sapa punchaw. Kutiykuchkan, lluqsimuchkan, kutiykuchkan, lluqsimuchkan. Mana congresopiqa ni markanpaschu, mana. Aunque wakiqta nin rika, chay kimsamanta rimachkanchik, wakiqta nin ari llamkapakun kaypim, lluqsirunmi, ari kaypim puntual, tapayta munanku rikaw. Pero wakiqtaqa ni riqsinkupaschu, manan kaypiqa trabajanchu, piyakakunpas ninku wawqillaykuna pallaykuna. Y chaymanta kay jurado electoral especial mana imatapas nichkanchu. Jurado Nacional de Elecciones, ONPE, no dice nada, no sanciona. Huk partido kanman hinaptin isoseqa imataña ruwachkanmanku, chay incluso congresistatapas ñachiki disciplinachkanmankuña. Ahí está, pues. Trabajador del Congreso, son funcionarios, pero del local partidario del fujimorismo. Entonces, kaywan imata niwanchik, kay Keiko Fujimoriqa congresistaskunatas obligayku, ya pon un trabajador, tú pon un trabajador, todos son trabajadores fantasmas. Kay congresistakunam sancionana, sancionasqa kayta deben wawqillaykuna pallaykuna. Más rimari wawqichallay panichallay. Kunan kanqa riki casi 9500 candidatos kay congresoman postula, casi 10,000. Mamallay mama, 10,000 candidatos kunan preparakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna kay senadoman chaynataq diputadoman rinankupaq. Senadormansi rinqaku. A ver, senador, a ver, a 3,354 candidatos. Y chay 3,374 candidatos manta solamente suqta chunkalla tiyakunqaku congresopi. Chaynallataq chay diputados, chay diputadosman richkanku al doble, 6.162, 6.162 diputados, o sea, candidatos para diputados. Entonces chaymanta riki aschallataq tiyachaykuchkanqaku riki aschallataq tiyachaykuchkanqaku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chayna pasakuchkan riki casi 10.000 candidatos, 9.500 candidatos al Congreso Bicameral nispa nichkanku wawqichallaykuna panichallaykuna. Chaynallataq riki chaynallataq kaypi niwachkanchik kay política ruraqkuna ima nispataq dejanankum kay politicata mama Keiko con 89%, 89% runakunas nin dejachunña chay politicata. No, 69, no es 89, sino 69. Iskaypis kachkan riki Acuña, Acuñatas 43% nichkan dejachunña chay politicata. Cerrontapas nichkankutaqsa 25% dejachunña chay politicata. Chaynata nichkankutaq Rafael López Aliaga 23% dejachun chay politicata. Y nichkankutaq Dina Boluartita 17% dejachun chay política. Entonces hay más antifujimorismo. Wawqillaykuna pallaykuna kayta pitaq chaqchuriykamun Ipsos, pues wawqillaykuna pallaykuna chay Ipsospim chay tapukusqaku nichkan rika. Entonces casi 70% de antifujimorismo kunan kachkan. Ojalá kunan wata chinkarullanman kay partido de Fuerza Popular wawqillaykuna panillaykuna. Chinkaruptinqa chay susaqa hasta chullan chakillawanpas tusurusunraq, Ari wawqichallay panchalla chullan chakillawanpas tusurusunraqmi kay fujimorismo chinkaruptinqa. Pues 7 partidos paykuna chaqaya infracción a neutralidad electoral nisqanta ruraykullanku, pero no hay sanción. Kunanqa sancionanchu kay jurado electoral especial wawqillaykuna pallaykuna. Manan sancionayta munakullanchu. Ay mayqinkunam kay, ahí está, Unidad Nacional, de Alianza para Delinquir, JP, de Fuerza Popular de Keiko, Perú Libre de Lapicito, Podemos de Pepe Luna y Renovación Popular de Aliaga, wawqillaykuna, panichallaykuna. Entonces ahí está, Alianza para Delinquir, wawqillaykuna, pallaykuna. Paykuna riki mana sancionasqa kanku, porque como atiypi tiyakuchkanku leykunata amam sancionawankikuchu, sino vamos a hacer un ley para sacarte a patadas nispa. Manchaykachitin riki, ni jurado nacional de elecciones, jurado electoral, no quieren saber nada, wawqillaykuna. Bien, con eso ripuchakunchikña, ya son ya 9:09 de la noche. Ripukullanchik wawqillaykuna pallaykuna, ripukullanchik. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.